Nyo lintau pasiang kita lendong. Telangkah dari nyedapen anugerah busana banah malam ini 300.000 ke lagunya lintau pasiang. Yang kirebuli amasu atabe lalai kok yung kirabali amasu atabe lalagi aling tau basiang ewa anda elai dibo lajan leta beba kiambang dia candu barana tibo lama nangi wanada alama batin ma awa ababi ni raso marando lalai antala di denana akan dua ngoi lama ati mama kana singgang dedang kami ketua ndak dibasoinyo abi daging la tinggal tulang dema candu mamunyah tibo juo lalai antala di denarang sikoai ketua jodai di tusalanyo dema gala abasammo makan surang dimakin dak kai bonema dalam tangan dia urang ama gonye anak tesaluang oi malam bisu awak cileduk nema dan anggotanya iko yuo ima denai indah kasetruk de dia paedina natarang baki cua yuo lalai antala di denarang banyak oi Yalah 80 ke lagunya Niko seketek pulau pariwisata Cangkok kadang beribu buah. Kita ke kandak selanjutnya kandak dari